Bellezia ei sch'ins muossa ella. Fitg ben. Ok, e vez qui üna donna cun ils blaus e me plaschan ses chavels, la bellas marüschlas sun fattas, also fattas aposta. Ei ina biala donna, aber plager plai la mi buc. Schia, ditg nausch. Dis egls ein bials. Yeah. Sinceramain co hai jeu il sentiment che quel ei plitost arrogants, also quels meiden tic pli arrogants che simpatic, aber ja, el ei schon in attraktiv. Jeu sai buc veramein dir che el ei buc attraktivs. Schi se schminca uschè minchün dess far co ch'el se senta bel, ma quist qui es sco massa massa fat. Ella nu ria nö, ella nun ha uschè emoziuns aint in seis ögls. Ella ha bials egls che crodan grad si. Ed è sco entir maletg ha ina dinamica che fa ei bi. Serius, genau. Aber sin, sin ina moda simpatica. Ne. Dentant quei tiu fetg attraktiv, ella fa biars, aber er quei attraktiv, tgei che plai uss ad ella per mei buc ei las lefzas. Quist es fich bel. La lefs fich cotschens e daints fich albs, as guardero ün pa da Photoshop, ma id es fich bel, a mai plascha la culur dals chavels. Che quei schon te standardisau e halt mintgin ha ses gusts. Aber quella la frisura che quella è ina classica quella vesen so un ualti bia, cos buc tgei che va aschi ora dalla lingia. Colur da cavels ei a mi also tuttina, perquei che yeah, ti sas adina midar giu ei. Ella plai che bun meglier tochen da cheu. Ella schminca plascha mai meglder sco sülla prüma fotografia, perquai chi'd es sco ha ella nu zoppa ch'ella as schminca. Qual ins sent, also ins sent halt che ella ei buc plitost quei stereotipical da Svizra, ella ei schon, ins vesa ch'ella ei in asiat. Quello è pli pauc schel ils cavels. Plai a mi meglier. Ne. Yeah. Ina fatscha enconuschenta. Come bab. La pli biala donna che jeu havevel tochen da cheu. Jeu quetel che jeu fetg fetg bials. Veramein in dals megliers. Jeu sai buc dir tgei nausch visavi quei. Per me es ella üna da las persunas las pü bellas e perquai cha ella as dà uschè co ch'ella es. Cun miu um. Siu ri, siu el ei simpatic, sia art sco el capescha mai, genau. La bellezza vegn da vegn da denter enzanò ed ei semplamein verdad e plascher che la muossa. Yeah, fa adina ch'ins ri, el ri sez bugen, perché quei el vivi dad el. Et quei è in tec ins anstecken, da far grad da sez buna luna, da eri e da emblidar in tes problems. Yeah, da esser cuntents alla veta. Ella ha in grisch verd blau ei, also veramain unic. Ella è in tec ciao blut, aber also del caracter noi el fetg buns, el mira fetg bein per la famiglia. Ins vesa buc la vegliadetgna ch'el ha. Ella vesa silmeins 15 onns pli giuvna che quei ch'el ei. E dat mintga in surrir sch'jeu vesel ella. Specialmein schi schi sche muossa la medema fatscha sco cheu. Ei bi da saver ch'ins ha tgi che co ins carezza ins adina, el ei adina cheu per ins. Jeu hai einfach fetg bugen miu bab. Jeu creiel che senza el fuss jeu buc la persuna che jeu sun ussa. Ah, ils chavels alvs sun fich cools e ma sia bellezza vegn vegn eir impustüt da dadaint. Also la persuna ch'ella es, la mamma ch'ella es e hey. Fich bel.